Mis sina arvad? Kuidas on valgustatud see ruum, kus see foto on tehtud? Kus tuleb valgus? Kas siit, siit või siit või hoopis siit? Aga see foto, kus siin valgus tuleb? Kas siit või siit või siit või siit? Paku välja, mis sina arvad. Selleks, et sellele küsimusele vastata, on vaja teada, kuidas tekivad varjud. Seda me selles videos õpimegi. Ja lõpus vaatame, kas me aimasime õigesti. Kõigepealt paneme tule kustu. Meil võiks olla meeles, et selleks, et me üldse midagi näeksime, on meil vaja valgusallikat ja et valgus liigub sirgjooneliselt. Eelmine kord tegime lihtsustuse, et valgus levis ainult ühes suunas. Tegelikult levib muidugi igas suunas. Olgu no, levib. Aga mis juhtub siis, kui talle midagi ette jääb? Palli näitest me nägime, et valgus võib peegelduda ja siis ma näen palli. Okei, aga ta võib ka neelduda. Ja kui ta satub ette midagi läbipaistvat, nagu näiteks see klaas siin, siis läheb valgus läbi klaasi. Aga nende olukordade juurde me alles jõuame. Praegu ma küsiksin sult, et mis juhtub siin teisel pool palli. Mina hästi ei näe, aga vaata sina. Kas valgus jõuab sinna? Kas ta kurviga võiks näiteks sinna saada? Ei võiks. Valgus levib sirgjooneliselt. Seega valgus ei saa sinna jõuda. Aga mis siis on, kui valgust ei ole? Siis on ju pimedus. Mõnikord arvatakse ka, et pimedus on mingi eraldi asi ja see takistab valguse levikut. Aga tegelikult on pimedus lihtsalt see, et valgust ei ole. Ja siin palli taga ei olegi valgust. Seetõttu siin ongi pime. Aga teeme veel nii, et võtame ühe väiksema palli ja paneme ta siukse valge pinna lähedale. Ja vaatame, mis sinna pinnale tekib. Vari, eks? Ja millise kujuga see vari on? See on palli kujuga. Praegu on mul olnud siin kasutada punktvalgusallikas. Siin kiiratakse valgust ainult ühest punktist. Ütleme, et kiired lähevad umbes niimoodi. Osa kiiri siis kas peegeldub või neeldub pallis ja seetõttu tekibki siia seinale vari. Sellist varju, kuhu üldse valguskiiri ei lange, nimetatakse täis varjuks. Muidugi päris maailmas tegelikult ei ole punkt valgusallikat ja valguskiiri ei ole ka tegelikult olemas. Päris valgusallikad on meil pigem sellised. See valgusallikas on suur ja ta koosneks just kui paljudest punkt valgusallikatest. Ja kui me suuname seda tagasi oma pallile, siis me näeme, et meie vari ei ole enam nii selge. Siin on ka mingi täisvari, aga on ka selline ebamäärane, natuke varjus osa. Kuidas selline olukord siis tekib? Vaatame seda animatsioonist. Esmalt on meil punkt valgus. Sealt kiirgub valgus välja. Ja meil on pall siin ees, nii et valgus sealt läbi ei pääse. Ja siia taha ei pääse üldse valgust. Nii et sellepärast ongi siin täis vari. Aga nüüd meil on suur valgusallikas. Nii et mis sa arvad, kuidas siit valgus levib? Kas nii? Päikest oleme ju ka harjunud niimoodi joonistama. Aga vaatame, mis juhtub varjuga, kui me niimoodi joonistame. Vari muutub väiksemaks, aga on ikkagi väga tume. Pole nagu see vari, mida me enne nägime. Et mida me valesti tegime? Esmalt ma ütlen kohe, et see joonis unustage täiesti ära. Sellist asja ei ole olemas. Siin on oluline teada, et suur valgus koosneb justkui paljudest punktvalgusallikatest. Ehk siis iga üks neist või siis iga punktvalgusallika pinnal kiirgab kõikide suundades. Näiteks sellest punktist siin kiirgab sinna ja nii edasi. Ja sellest punktist samamoodi. Sinna ja igal poole. Ja me võiksime joonistada siia ühe tohutu valguskiirte rägastiku. Aga sellisel juhul ärme unusta, et valguskiiri ei ole olemas. Need aitavad lihtsalt meil sellisest asjast mõelda. Füüsikas ongi kombeks kasutada mudeleid, mis aitavad maailma keerukust pisut lihtsamini mõista. Igataes. Mis see meie animatsiooni jaoks siis tähendab? See tähendab, et täisvarjuga on kõik hästi. See tekib tõesti sinna kohta, sest siit servadest pääseb küll valgus pallist mööda. Aga mitte kõik valguskiired ei pääse sinna. Jõuavad ainult osad. Ja seepärast tekibki suure valgusallika puhul
siia külgedele veel pool vari. Aga igale poole mujale pääsevad kõik valguskiired. Seal ei teki üldsegi varje. Nii, ma loodan, et see selgitus aitas mõista seda, kuidas tekivad varjud. Aga tuleme nüüd tagasi algse küsimuse juurde. Kuidas oli siis sellel fotol ruum valgustatud? Mis sina arvasid? Läheme nüüd kaadri taha ja vaatame järgi, kust valgus tuli. Ehk siis valgus tuli siit tagant paremalt poolt ja see rõttu tekisidki sellised varjud. Ja viimaks oli meil see foto, mis sa siin pakkusid. Kui me kaadri taha jälle piilume, siis näeme, et valgus tuli siit vasakult poolt ülevalt. Niisiis, valguse ja varjude mõistmine on väga oluline näiteks selleks, et teha äge foto või saavutada filmis õudustekitav meeleolu. Tõelise professionaalse valgustuslahenduse tekitamine on muidugi keeruline kunst, mis nõuab aastaid õppimist. Aga kõige aluseks on siiski need samad põhitõed, millega me siin täna tutvusime. Tänase teema kinnistamiseks soovitan sul endalgi vihikus joonistada selline skeem, kus ühes osas oleks punktvalgusallikas, objekt ja taust, ning teises siis suur valgusallikas, objekt ja taust. Ja nüüd võiksid ise mõelda või meenutada, millised varjud siin tekivad. Ja pärast võiksid kontrollida niimoodi, et sa kerid seda videot natuke tagasi. Aga lisaks sellele on meie headel sõpradel praktilised ülesanded, kus sa saad ise proovida, kuidas valgust kiirtane kujutada ja kuidas varjud tekivad. Nii et pane aga käed külge. Järgmine video on valguse peegeldumise teema. Seniks aga aitäh vaatamast ja olge mõnusad! Kindlasti andke kommentaarides teada, kuidas see video teile meeldis, mis küsimusi ta tekitas ja muidugi tellige videoõpsi kanalit ning jälgige videoõpsi tegemisi ka Facebookis ja Instagramis.